iNaturena village funeke bekhona iparking kaloku ezoba free ngoku if kuzofika ezinye players funeke bekhona abanye abantu even dressing room dressing room akuzukwazi kusebhele kungena abantu okanye players ngoku ezi50 apho okanye ezi48 okanye ezi45 dressing room if ikwazi ufita players ezi40 if iparking gross players ezi40 bona iwezi nje yana so Chiefs funeke in decisions release players create space for new players ezongena pha abafethu. Machita, welcome back to channel bafethu. Igama lami nguseko. Kule video yafana Kaizer Chiefs players ezihamba komakhosi eNaturena. Xa kuthethwa ngetransfer window bafethu, irecruitment phofu akuthethwa nje ngeplayers iteam ezazithenga. Kuthethwa ngeplayers ezihambayo eteamini. Funeke uyiclub uyisporting director ungenzi mistakes kakhulu apha. Players eziphumayo eklabini funeke uyazi ba players eziphumayo players ezi-right and le way inazo opportunities le way club yakwazi ufumana amaterms we players for swap deals okanye isale nje iplayer uthengisayo but just because offer iyaza doesn't mean bas funeka uthengise naniphi na iplayer funeka ukwazi udecide ba ujonge squad sakho ne-plans ba okay le player if sayihambisa izoba grand njani for i-team le way. Nenye into ebalulekileyo bafethu sporting director seKaizer Chiefs uKaizer Motaung Junior bekuyenza mistakes ezininzi bafethu and ezinye players ezilapha kule list le video izoba kulungisa mistakes zakhe bafethu. Mistakes zakhe zoba ikhona players esignele Kaizer Chiefs but iminyaka azinike wona ayiqondakali bafethu bayela qazisa ba Kaizer kuthini le player iyasayina 3-year deal kuthini ngasayinanga i2 years okanye isayine unyaka with the option ikhona player bafethu apha kule list iyasayina 4-year contract machita njani jo then uKaizer uphinda ke ngoku same mistakes zakhe khangikwazi uzilungisa last season okanye ngoJanuary. Kaizer Chiefs ikhona players befuna uzihambisa ngoJanuary but khangakwazi uzithengisa khangakwazi ufumana deals ba okay iclubs zifuna ezi players axakana nazo ngokwezi contracts ezi players uzophinda zami ngoku apha kulo June July ba funeka enza amacebo akanokwazi uphinda ahlale nezi players again stuck nezi contracts funeka alungise mistakes uKaizer. Kule video ngizocacisa futhi ba ezi mistakes zenzeke njani in terms of players ba indlela ezidlala ngayo ezi players plus neKaizer Chiefs as a club. Mistakes bafethu ziyenziwa nangubani na emsebenzini bafethu. uKaizer Motaung Junior zanga uba sporting director before uyaqala ukwenza lo msebenzi uqale ngo2021 so mistakes uzenzile but funeka afundile mistakes zakhe improve and I know Kaizer Chiefs bafethu ibona last season finish number 3 zikhona players zifike Kaizer Chiefs last season zafika zanyusa level Kaizer Chiefs again funeka simnike icredit yakhona uKaizer basho zikhona izinto ezenzile ezigrand but akho umuntu engenziyo mistakes. That's why apha kule list bafethu ukho players ezi9 ezihamba Kaizer Chiefs singaba khona players ezisenohlala apha kule list ngoba ifootball injalo bafethu it depend on ezinye players apha kuzodependa boy Kaizer Chiefs offers ezitholayo for these players ngabakho again opportunity ba okay iswap deal izovela okanye i-team willing for ubhatala malini for bayithathe le player Kaizer Chiefs naye Kaizer Motaung Junior zikhona players apha owazithenga ngemali so akanokuvele nje azihambise nje ngedeal engekho grand kuye or engekho grand for the club. Masingene ku list yethu bafethu players ezihamba Kaizer Chiefs qala from back uyotsho phambili bafethu qala goalkeeping department uFiacre Ntwari uyahamba Kaizer Chiefs bifuna ukuhambisa kwa ngoJanuary umjida uNtwari wayibonisa ability ngathi okay yathembisa iTS Galaxy wadlala 27 games TS Galaxy a first choice eseformini qha izinto zangazivaye grand Kaizer Chiefs sometimes bafethu uyiplayer inswembu una talent but izinto bezingavayi grand for wena eclubini ethile ninyi way ngoNtwari bafethu Kaizer Chiefs ezafuneka imahambisile na kanjani. Kaizer Chiefs ine players ezi-organic ezi-internationals ezi-foreigners ezifuna usign i-team PSL ikwazi uba na 5 foreign players qha esquadini so niyazithola bayithi ukuthini ke ngolo bafethu uNtwari akanobamba la foreign sport aphinda ngadlali and i-foreign players zine payment salaries ezi-growth machita imali yakhona inde again iphinde beyiplayer ehlala nje esitulweni ayihlale nasebenchini phofu ehlala ezidendini. Kaizer Motaung Junior akaphinde enze mistake enjena machita. Number 2 player via Kaizer Chiefs bafethu another foreign player umjida indaba yakhe ngutouch go bafethu ningothuki ba uyahlala at the same time angahamba Iñacho Miguel mistakes ezenzeka kakhulu umjida and na technically umjida I think ibhetwe premiership dala ngisitsho bafethu if uyi foreign player engenayo apha ibhetwe premiership
uzofika udibane ne-league ba ejonga zange udibane ne-league technical ngehlobo. I-players apha bafethu zimnandi enyaweni, zi-technically. If uyi-defender engekho mnandi kakhulu, engahlambanga, engekho clean kakhulu enyaweni ibhola xa ikuwe, ukwazi ucontroller grand, awukwazi uthena ka grand, awukho accurate ngepassing yakho, uzolala phandle apha kwi-Betway Premiership bafethu. And uNyacho Miguel, I think ebe victim yalo way. Grand leadership yakhe umjita ke high level, i-professional, top tier, ine character, une character dressing room umjita, uyemela into yakhe akazimeli. Kanje technically i-Betway Premiership yabasismoko, and I'm not sure ngepace yakhe umjita. Then ke ngoku ne-fans umjita besizimkhwela kuye ke ngoku. If i-fans azikufili and zifaka i-pressure zikhwela kuwe ebaleni, izaba sismoko la way. Izaba sismoko la way, izokwenza i-mistakes is even more. So iNyacho Miguel, i-negativity ininzi kakhulu around yena umjita. In la position central defense, you don't want i-player i-fans ezingayifuniyo edlala kula position central defense bafethu. Miguel ningothuka bayahamba bafethu. At the same time, la foreign sport, Kaizer Chiefs ingafumana opportunity. And I think i-contract yakhe kushiyeke unyaka umjita ngoba ufike ena 30 kwenye 29, awunonika i-3-year deal kwi-player enjalo mosman. So ushekelwe ngunyaka uMiguel, so angavaya. I-player start bafethu via Kaizer Chiefs. Best player Kaizer Chiefs last season, one of the best players. Yeah, now when you open Peterson, but Aiden McCarthy bafethu uyavaya, but uvayile wegrand. Kaizer Chiefs ihlanganisa i-deal ne-team yase-Azerbaijan, isaba JK kwenye JK, i-transfer deal. Kaizer Chiefs izohlanganisa amarandi apha, and the way Antswemo ngayo McCarthy bafethu, and sona 22, and besane contract entsha apha should not be less than, late deal should not be less than 30M bafethu. Kaizer Chiefs suppose bayihlanganisa oma 40 or 50M apha. Lo mali 40-50M ingabazi players ezi3 kwanye ezi4 ezi Kaizer Chiefs isanayo from le mali ka McCarthy. Yes, bucks na le team emthengayo yangazi McCarthy at the age of 22 une resale value. Ingahlanganisa inyuku enye team enkulu eEurope ithenge uMcCarthy. Ngemalini ngoma 60-80 million. Kaizer Chiefs yona ingakulinge ivume umthengisa for oma 10 million unless izakwenza i-sell on clause, which is McCarthy xa ithengwa na Kaizer Chiefs isayine i-deal bajonga safumana u20% okanye 30% xa umthengisa uMcCarthy. Player number 4 ehamba Kaizer Chiefs bafethu nayo mjita i-touch goal way yakhe, but ajonga i-signs azikho grand. Dylan Solomons, i-signs azikho grand. Dylan Solomons wayeke udlala most umjita uyeke udlala influential for the Kaizer Chiefs. Akumule shine goals emela Kaizer Chiefs i-CAF Confederation Cup. Uvela wadrojo wayeke udlala Dylan Solomons, indaba intoni contract yakhe yaphela and ne-negotiator, and umjita ebeka i-position strong for a-negotiator. Noba i-demands zakhe Kaizer Chiefs iwe ifunayo khange bakwazi uvana. So Dylan Solomons angahambela nje ngenxa yoba i-negotiations azihlangani.